Sebuah kapal dagang bernama Mary Celeste ditemukan terombang-ambing di Samudra Atlantik pada 1872. Aneh sekali, kapal itu masih dalam kondisi baik muatan utuh, bahkan perbekalan masih lengkap. Namun seluruh awak kapal lenyap tanpa jejak. Tak ada tanda-tanda perkelahian atau badai hebat yang bisa menjelaskan hilangnya mereka. Hingga kini nasib para awak Mary Celeste tetap jadi salah satu misteri maritim terbesar dalam sejarah. Kapal ini ditemukan oleh seorang pelaut bernama David Morehouse yang menjadi saksi bisu dari misteri ini. Semua hal yang ada di kapal tampak normal, seperti tidak ada perkelahian, namun tidak ada tanda-tanda keberadaan awaknya. Hingga saat ini banyak teori bermunculan mulai dari serangan makhluk laut hingga kabut misterius yang menghilangkan manusia tanpa jejak.